sinn de Yann. Moien, ech sinn de Charel. Moien, ech sinn de Jim. Mir weisen iech elo ee Spill, wat ee ganz einfach ka mat enger Mauer an engem Ball spillen. Et heescht Beat the Challenger. Mir spillen 10 Ronnen an et kann een ee Punkt pro Ronn gewannen. Pro Ronn ass jeeweils een aneren den Challenger. Dem Challenger seng Aufgab ass et, fir d'éischt eng Pass a Fänktechnik festzeleeën, mat där an dëser Ronn gespillt gëtt. Déi einfachsten ass natierlech de Ball normal widder d'Mauer ze schéissen a mat zwou Hänn nees opzefänken. Ass d'Passtechnik bis festgeluecht, sou seet den Challenger wéi oft hien de Ball mat där Technik fänke kann. Seet hien zum Beispill e kéint de Ball 8 vun 10 mol opfänken, sou decidéieren déi aner Spiller ob si den Challenger iwwerbidde wëllen oder net. Wëll keen en iwwerbidden, esou muss den Challenger weisen dat en déi 8 mol och packt. Klappt et, esou kritt hien de Punkt, soss kréien all déi aner een. Ass een do, dee mengt e géing de Ball méi oft fänke wéi den Challenger, sou soll hien dësen iwwerbidden. Deen deen am meeschte bitt, muss et dann virweisen. Packt en et, sou kritt hien de Punkt fir déi Ronn. Packt hien et net, esou kréien all déi aner Spiller ee Punkt. Passt d'Spill un äert Kënnen un, andeem dir d'Distanzen, d'Bäll an d'Technike variéiert. Sou, genuch erkläert a genuch gewisen, lo spille mir endlech!